Yián óilde duniyair beggúnottú aró taajubi ola dhiya, ziyánoré hísthuri loi hoiyáye 1530 noor mazé emmottó leikkíl dé. É lotíyoré aijjó foijjónto dhiya yíanoré honókiyé nódeké. E dhiya yíanoré Espénicor uggúa manúic, zar nam óilde ki Alonso de Santa Cruz, ibáye 1530 noor mazé ofíciyali emmottó listír mazé leikkíl dé. E dhiya yíanoré Gulf of Mexicor ekkán paáthor dhiya hoiyóre. Bát 1900 zobanar mazé Mexico edde Amerikaye nizor nizor bondri gorá cúru goijjé kiyá, Mexicor mazé becá-becí tel neela cúru óiye dé étolla bóliyóre. Yárfore hon decór mazé hoddúr tel faibó dé yían limit set goríbolla bóliyóre. Kiyá Bormiza ze ekkán dhiya asé yían é thaimor mazé Mexicor mazé foribó dé étolla bóliyóre zar zar boitta tete bondriré set gorá cúru goijjé. É sulor mazé Mexicor gobormente e dhiya yíanoré tin mottó foijjónto tuaiyé, toó foijjónto dhiya yíanoré tuai náfa. Tóile yárfore nevi espáte hoódde ki, eré eilla lagedde e zaga yíanor mazé honó dhiya noóddo accíl fán. Tóile yárfore ekkán bonnai neillé dé ki, Amerikár zeggúa CIA ejensi asé, íbaye dhiya yíanoré bumbari goríyoré añzái felaiyé hoiyóre ekkán bonnai neillé. Háir yárfore 2009 mazé edváns teknoloji sabmerinor modot loiyóre doriyar tolar mazé tuai cúru dóijje, honó dhiya yíanor ót asé né saibólla bóliyóre. Tóile ze sular mazé doriyar tolar mazé saár, é sular mazé úde balu adde fúth fadde. Tóile yárfore Mexican Society of Geographyr presidente yián dawa gorá cúru goijjé dé. Tóile Espenice ítarar zobanar mazé ducmon ókkolóre gollot rasta daháibolla bóliyóre eilla ekkán dhiya accíl hoiyóre ítararé misgaid goijjíl hoór. Tóile é zobanar mazé lótiyóre dhiya yíanoré kuduroti tuáne, yáto bumbari goríyoré añzái felaiyé né, ar kiyé nigiyói yátoba dhiya yían accíl né nái, honózzone hoói foijjónto nofaré. Bermiza dhiya hoiyóre nam táigilgói, bát é dhiya yíanoré honózzone aijjó foijjónto nódeké.